Bank Indonesia ngelingan kerama mangden enten osah majeng jinah kegenahang ring bank. Santukan ring pungkuran puniki, akeh nasabah kepanggihing ngambil jinah ipun risampunin status Gunung Agung nincap dados status siaga. Status Gunung Agung sani nincap saking waspada dados siaga kejantenang wetuang rasa osah majeng kerama Bali. Sangkaning punika akeh kerama ngungsi saha osah majeng kuentenan jinah ipun ring bank mawinan samian jinah ipune ring bank kaambil malih. Bank Indonesia ngelingang ring krama mangden nenten osah majeng jinah ipun ring bank santukan mejanten nenten jagi ical. Nasabah mejanten sampun meduwe bukti simpanan sekali buku tabungan, sertifikat deposito, nomor rekening wiadin sanetiosan. Yening samian bukti punika kantun wenten, sampun mejanten jinah sani kaduwenang nenten jagi ical. Antuk punika bukti simpanan kaaptiang mangden nenten kantos ical. Napi malih ia diastun saya waktu wenten erupsi Gunung Agung, jinah presiden kaambil ring ATM utawi kantor cabang bank sanetiosan. Bank Indonesia mausang iening kantos mangkin penarikan ring Bank Indonesia kantun kejantenang normal. Darmawan, Bali TV.